Waalaikumsalam. Nyang keumpat tu. Oh, maka. Oh, mana dia kena bayar berapa besar? Ah. Betul deh. Kita bantu, bantu, bantu. Dia biasa. Ai, nyoe tanyong malong kan? Kadang putra na peugah, na peugah. Na peugah aja pun yang ada. Nyan mantong. Mana je pun galak na ada pua. Hai, putra na peugah apa, na peugah iro, na udép seniman di Aceh. Oh, kali. Lu peugah, udép seniman na mandum. Bèk khusus Aceh Pidie, wah lah. Kenapa tu di Pidie nyoe kaya udép seniman? Kan meunyoe khusus inoe, gobnyan nyang pudép, keu tapudép Pidie mantong laju. Ah, karena ureueng laén nyang beureumun. Nyang tem-tem beureumun mantong. Ya. Kan udép bèk tegang that, ya. Bèk tegang. Bèk tegang that. Jadi beuna seni bacut. Seni nyang peureulèe. Ah, tapi kan yang nama jih tanyoe daerah syariah kan seni jih tetap bèk jauh-jauh plueng lah. Ya. Harus sesuai sejalan dengan syariah. Paham ya? Meunyoe lagèe seni nyang dijalankan di Aceh kan, kan mantong kan? Lagèe nyan apa? Ya, pane nyoe, Kuya? Jadi, bak uroe nyoe kan terpaksa. Terpaksa keuneuk jak keunoe dia meureumpok negara geutanyoe barang-barang nyoe. Keu kata pepatah. Gunong gurte geupeugah batèe beutôi. Jalan meuék treun meulingka-lingka. Ya, betul. Dari Lhokseumawe nyoe ho geutanyoe ka dateueng. Teuingat nyoe kawoe kuning muda. Ya. Kon nyan na jih. Betul. Kata geupeugah nyak kamoe teulong iteungoh ngon beudeungan nyoe di keumbang dua. Ya. Ya, cuba neukalon beugöt lam beugöt pun beutôi-beutôi meuh nyang na dua bah. Kon nyan jih. Kuya meunyoe bidang nyan laju. Kan jeuet sambung bacut lé. Ilong kureueng. Kureueng. Oh, kureueng, eh? Oh, karena meunyoe kuya deungon duek-duek ka jih laju. Oh. Memang nyan lam ulèe. Ya. Ah, ilong nak ilong lam ulèe tu. Betul lah. Sigoe-goe japi lam ulèe kan. Ya. Ya. Kan makanya lôn tanyong meunoe. Nyoe ka hék lôn tanyong. Wakil Bupati Pidie tanyong bak Apa Lahu. Ya, ya. Ka hék lôn tanyong ka abéh jaweueb. Ya. Jadi nyoe hana lé peue jaweueb. Kan hana tanyong lé gitu ya, lôn. Ya, ya, ya. Hai, nyoe lôn tanyong, ya banyak nanti dah meulakèe ukeue. Bèk neusé lé bacut. Nyan, nyan nyang meulakèe. Ai, meunyoe lagèe nyoe, neutem lagèe nyoe kan. Lagèe göt, teuma meunyoe ukeue na lé rot, ka gadôh jih lom. Ya, hai na ureueng laén. Meunyoe ureueng laén, meunyoe saban ulèe ngon droe, meunyoe. Ah, insya Allah. Meunyoe hana saban jiwa, hana jiwa seniman, han teuma cit. Ya. Meunyoe harôh na jiwa seniman, hana lé bacut. Ya. Insya Allah. Insya Allah. Oke kan? Ah, jadi, beuhinoe mantong. Ya. Jadi, pada ureueng beugaya keunoe ka beureumpok ngon lôn, ka sakét pruet. Ah. Ya, ban. Bajèe sakét pruet. Dia dah bajèe bu teuring gadeng. Ah. Oh, karena kan, sakét pruet gara-gara le makanan, ada apa-apa. Ah, dia dah, jadi, bajèe-bajèe bu inan, dengan bajèe-bajèe bu trok, ureueng sidroe ngon. Ai, mak jaroe bajèe-bajèe bu, kapré bubu lom. Ka keunong bayeue pré lom. Ya, kamoe itu pré le bajèe, ka dua boh. Lheueh nyan peue lom? Nyan ka tu beurangkat lom keunoe. Lom keunoe ka kuya. Wah nyan ha ujai bapak bupati, di wakil bupati wah. Wah limong malam acara wah nyan kan. Engka ni ada lôn jak awai. Ya. Dan peugah, inoe hai, ka awai lôn jak meunoe. Ya. Udah bah ijak aju. Ah, ka keuh dok lé moto. Banyak geupreh inoe di Bernun. Ya. Makanya, ni kan meunyoe memang tanyoe sakét pruet gara-gara leubeh makanan. Boleh. Yang kan sakét pruet gara-gara hana makanan. Jadi kamoe ka masalah. Ya, betul. Karena nanggroe Pidie nyoe kan buet kira. Betul. Ladôm salah, ladôm salah. Salah pengertian. Salah pengertian masalah Pidie buet kira. Kiban pengertian biasa kiban? Nyang tadeungoe haba-haba bak ureueng jameun, Pidie buet kira. Dalam arti kriet ibarat. Peugah ilong kon. Kon kriet peugah ilong. Dalam arti Pidie buet kira, watèe tajak u rumoh. Dumpeue ibi. Betul. Nyan nyang maksud jih Pidie Buet kira. Watèe bunoe. Meunan tu apa lahu. Ya kan? Ya. Mesti hana meurumpok iténg gadeng bunoe. Hana rumpok piôh iténg gadeng. Tu keunoe kan kawasan kamoe. Ya, bunga iya. Jadi salah pengertian. Oh, salah pengertian. Salah pengertian. Ya, jadi mungkin lah kita nyoe ka dalam agama tanyoe mengajarkan tanyoe harus le bermurah hati, saling kasih sayang dan sebagainya kan. Ya, ya. Dunia lemah keudroe, Ya, tapeujroh gampông, tapeujroh nanggroe, tapeujroh ureueng dan sebagainya kan. Ya. Jadi apa lahu, memang ada ilmu. Ya. Jadi keluarga sakit. Sakit ka 5 buleuen. Oh, 5 buleuen. Oh, yang baik itu sudah. Stroke. Jadi kadang-kadang tapi ulèe dia mampu dah buka mangga terubat. Pakat. Stroke. Ya. Na 5 buleuen. Ya. Tapi hana jôh-jôh lé lôn. Meunyoe tajak-jak lagèe nyan tu, jaga bak anu mieng lah. Ya. Apa lahu dah tahu, Bu? Lôn leubeh kureueng lahé 1960. Oh. Sekitar 53 lah. Oh, 54. 55. 55. 55. 64 pada 55 kali 57. 57. Kali 57. Tapi leubeh muda tu antara lôn, Fahri. Hi, tapi meunyoe limoh, limoh dalong kan. Tapi kuya sehat-sehat teuga dah betul. Ya, kan saya dari badan. Kira oh mantong Pidie Podcast, Haba Jroh Buet Jroh, podcast nyang ureueng Pidie. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.